Hello everyone, I hope everyone is doing great. Today, let me take you to the last musical event that I attended in April. It was the talent hunt to form a Zeliangrong Inpui acoustic trio band. 6:15 thei inside the program hei khou sw ni the, guayna minute kanei nai bam khou, guayna settle swlou, sw kho twmei tei salou. It's the strongest form of magic. A very good evening. Very good evening. Welcome to the Acoustic Trio 2024. Today is 5th of April 2024, and we are here to attend the finale of the one of its kind, the Acoustic Trio 2024, presented to us by the Goodwill Music Project, even supported by the PRM Group, in partners with the Melody Music Academy and Midtown School of Music. Well, I am Guikhanliu Malingmei, your MC for the night. We have with us a three band to perform for our finale. They are from three districts of Manipur, so our event turns out to be at district level competitions. Before going further, I would like to highlight today's program. Our chief guest is none other than our Sir Mr. Akinson Gangmei, MP nominee and social workers. He will be at any moment. As I have welcomed each one of us, there will be an opening prayer by Brother Mazi Thaimei, Finance Secretary and Board of Members, the PRM Group. After which there will be a highlight about the Goodwill Music Project. Among, besides the six band, we have also a very special guest with us. Gifts of music from our guest artist, Mr. Jimmy Pangmei and daughter. There will be a short speech from our founder, James Riakmei, after which there will be an introduction of our judges. After the introduction of the judges, the team leader from each team will come and pick a lottery so that we can know our serial wise. After the pick, the first three team will perform, which will be followed by a presentation of memento. After that, there will be another three team will perform. After which, the most awaited, the GMP, the band will have a performance for us tonight. After the band performance, we will have a musical piece, after which there will be a result declaration, followed by a word of thanks and a closing prayer. Hei hei asai thei kai nimei tuang programs the, kaluai kaluaina asaimei tuang programs ta tithuilou khang guanglouna bam kaimei kaguayna aniu tuang organizer khou rui, aniu tuang event partners nunc, kadai sa aniu tuang participants khatni aniu audience nunc kaguayna ta kaluaina asai hei mi tuang event khou riulou de re, kumna aniu tuang kaganv rui tatna bammei thaina aniu tuang programs hei kahaw nuh khang Brother Mazi Thaimei kamei rui khou guangna opening prayer kalaalou puni khang. Guayna khou si Ravguangc ta salou swna, guayna pa tuang lou e. Gay liang singmei, aniu ta kaganv kathuina nzianlou. Aniu tuang asai organizers nunc kaguay rui kahu nunc ni taanv daihmei sw talouna aniu tuang artist nunc kaniw khang potential nai bam khwan sini platform phang taw makmei azuh khang ni phang tawlouna aniu tuang artist dai daihmei azuh ni patlouna bam the. Heikumna aniu taw hei ni ningkai de re tu e thei, artist azuh hei ni naina bam e khatni Ravguangc ruina aniu khang potential swmei, gifted swmei artist azuh naina bam e. Kummei tiki meic raumei lena aniu kumna tang mak tuang cho tu e thei right platform khatni promotion hei makmei zaeng rui kaniw, aniu meic raumei ta lay tang latna kumna bam tuang e. Kummei tiki meic pu tuang gap tei katina si fill sw nuh thei twna asai hei ni the GMP ruina mi pu tuang program hei organize lou tuang e twna tei tina brief khou highlight lou tuang the. Kumna zauc thu Brother James khang ta na tiilou the. Aniu thau na mei galang guay hei, learn to play instruments ni. Learn to play instruments. Instruments learn sw bi ganv khou, everywhere we go, church, anywhere, professionally or for ministry purposes or anything, ni well equipped sw bi ganv khou, benefits peyna nai ni se, society khang swna, personally ni re, kumna learn to play instruments twmei tuang khou aniu tha twmei nang guay hei YouTube khou ruina facilities hei kai lang na twna free available sw na twna karaoke khou track rana depend sw swmei how bam e sa nai khou ta ai meic rammei nunc, meic rammei tuang event tap ganv khou kum meic lungning kachik how ka tuang ni musicians gay gaymei nai, meic rammei tuang nai kumna aniu ni padik nai twmei ta phungc la ti mak ta nuh mak tuang hei zaeng ruina kage nai tu thu karaoke kani track kani depend swmei kan nai puni e. Tiki thu music play sw thaymei hei it's like 10 times more benefit nai ni si musician sw ni thu ta te, nangniw music interest nai zaeng ruina hei tuang lam sa tuang di na ni baihmei audience tu hei baihmei lam sa ni de. Hei zaeng ruina number one thing hei de, kum ni musical community hei younger generation thau de ni guay a stronger musical community hei ni thau de khang kage nai tuang. Meic rammei khou suang si aniu han mei si around Tamenglong town hei Zeliangrong Inpui tuang stronghold the ni, mi tuang town hei stronghold the. Musicians tuang production ni aniu khou talentmei bammei na, pagaylingmei bammei na, tiki thu tina han mai tu kum sw tuang. Hei zaeng ruina ai hei event an atuang project sang the. Project ruina organize swmei pa tu Imphal khou organize swmei ganv khou easily very less expenses. Kan kum kina kabam ni, kaganv ni organize swmei ila hang sw nu na. Tiki thu aram khou sw ni de, atuang ram khou sw ni de, akandih khou guang sw ni de ta, aram khou guang sw da tuang ni sini kalam thu meic rammei khang ta meic rammei bam sw di thu open invitation sw di thu contest ni papi kum ni na tu aram khou ni kaina ni achai ni music howmei azu nai e. Kaniw ni platform create swlou dat bammei, PRM swlou bammei azu nai kan e. Kaniw ni thungc ku bammei nai tuang the ni. Hei zaeng mei tu kumna follow up swna tuang project ruina ni aram ni guang swlou dat timei ta nuh makmei sai nai tuang hei zaeng ruina ngammei bam swlou sini aram khou swna guang kadin tang sw da ni de na guang ni guang datmei tuang e hei a. Aniu rana God Will Music Project aniu rana, arana ni sw ngam mak tuang, aniu rana ni sw ngam mak tuang hei zaeng ruina sponsors ni sai phu de, donors ni sai phu de, help sw ni peyna nai aniu tuang chief guest gaymei election ganv na gaymei hei ni guang ngam khou official nunc gay ni, ni khalou ni nu sw, khalou ni lan khalou ni peyna nai ni tu guang ngam khe de, mai swlou ni thu ti tu support sw mei twmei thu ni assure swna ngam the. Kumna sa kalui tana PRM group hei tuang event de support swlou tu thunc ku e. Kumna tuang Sir Jimmy khatni rapui guest artist khang swna gift of music phungclou nimei khang thunc ku dat tuang e. Kum kina sai tuang acoustic trio tuang khat solo competition na ting solo competition sw tu masai gay guang ne ti tu three member guang o twmei ganv khou sw sw kumna phu kumna tuang e ning phu kumna mi zaeng ruina kumna tu sw khou tuang the. Ila lan tu ra makmei ni because three member team create sw dimei twmei kasai tu sw ran si bam ni nai how e, nangniw serious sw e twmei how bam ni peyna nai the. Ka tuang ni interview la bam ganv tei ni peyna how e. Heikum sw ni tuang e sacrifice 16 si sw dimei tu ni run na lang ni tuang ni sacrifice sw bam ni tuang family tuang burden na chu nai bammei kating kating ta ni zumang na sini kumna sw bammei how e. Nangniw sai karam la bammei sai kalang kei bammei thuan dau ga mak ne twmei remind sa ni tuang e. Sai rinna ma sini kham khaeng la bammei aniu initial stage kumna si si bammei ti tu thuan dau hei aniu hei kaganv hei kalai guang puni hei musical tuang scenario hei kalai guang tuang hei Manipur khou ni kalai ran hak guang tuang de ri padak tu na ni back to square one salou khou ni kum han da puni de tuang de musically ni tuang Manipur khou sw tu tai si nai nunc guay na population ni hei mai na Western music khang avenue rap hak tuang e ti tu in 5 to 7 years back the huge progress pat tuang na Western genre hei zan ta mei ta well equipped sw khou tuang nai ti thu number one learn to play instruments na tim tu ni instruments lu thaymei ti thu ni professionally musician sw ni professionally singer sw ni tu ni karaoke na track depend sw na tuang. We should learn how to play instruments hei zan na Sir Jimmy khou mai Hei khou aniu tuang pioneers bammei town khou, regulars bammei bam na, asai nganv sw bammei, that kind of consistency, aniu respect sw bam kina tw ni. Audience guay ni zauc chilou tho, asai tuang contestant tuang team leader nunc ni. Kaniw hei Tamenglong khou rui guangmei nai e, Noney district khou rui guangmei nai e, khatni Senapati khou rui guangmei nai e. Nunc ni guanglou gaymei tha kai ni tuang e. Aniu tuang performers na rammei, aniu tuang judges guay hei mpeyna ganv gaymei rana e. Kummei zaeng rui kaniw ta introduce swna kau palou e thei, thei biak twna zauc kailou e, swlou o twna tei kumna salou tuang e. Atuang diary themei na kaniw tuang achievements kaguayna tei tu hylou ngam khe, kummei tiki short short introductions na kumna salou the. Reyliangmei khou mpeyna stunning swmei khatni energetic swmei. Kamei ruina music twmei hei kakhou rui pat kani tu thei kalungning sing khou ruina perform swmei. Aniu tuang panelist swna bammei Mister Kabung Gondaimei, kamei hei Melody Music Academy tuang founder swna taw taw na bam e. Mei na kamei kamei na ni aniu rui thayna bammei, phauhna bammei, the GMP the band tuang lead guitarist swna ni kamei bam tuang the. Kaneimei khou mpeyna charming swmei gentleman ni. Kamei ho, action speaks louder than words twmei khou kumna kamei tatmei the kumna. I'm more delighted kalam thu mi tuang platform khou anei share swtawmei atuang classmates na ni thau e. He is none other than Mister Joshua Panmei. Kamei hei Midtown School of Music tuang founder khatni teacher. Thuanc ku e, nkhamhliangmei khou pui lat khou rui salou da ni chutmei thang the kummei tiki aniu tuang Rongmei rock music tuang jam khat swna bammei, aniu rui chakhwang swnuhmei aniu tuang asai tuang organizer, organizing team tuang founder khat, khatni frontman of GMP the band, kumna tau hei North East India khatni aniu tuang national khou phauhna bammei band tuang frontman swna bammei aniu tuang brother Mister James Riakmei kamei ni dingthaumei guayna khou rui ramei si le lou o. Mpeyna thuanc ku e, kumna aniu tuang judges kaguayna hei ready swlouna bam the khatni aniu tuang contestant guay ni ready swna bam khum the twmei lwm e. Contestant rap e the team kaguayna tei ready sw tha. Tina kau ran mak kani. Nangniw lu thu kau ran si si kum de. Kalan perform sw kanmei khang sw tau hei swchui ran kum e twmei ni lwm gay e. Kumna meic kaguayna katuang katuang serial khou kau palou e tw thei, meic guayna inform swlou ning thu kaganv swmanmei tuang mak, kamei kamei rui katuang band zan tu kaluaina ni sa bam tu e kummei tiki baihmei sa gay rapna kamei kamei rui suanlou nimei lu zan teina kumna salou da ni tuang program hei ta kai kho twmei tuang the. Katpatloumei kamat swmaan thu, ningtha swmei pumdi niw tuang sw e. Makan guangdi guang tu puni e. second runner up la kan the. Winner of the Acoustic Triad, the first season held in 2024 is the band called Patience. Kaluaina aniu tuang winners kaguayna ta ni congratulations. Khatni performers kaguayna ta ni kaluaina aniu ta ni congratulate lou e. Asai hei aniu tat guang nimei tuang duan khou, katha kauhmei tuang set khat khou tat twna bam tuang the twna remind swlou ni tuang the. Kumna nthuk tu naina aniu khang asai tuang event gaymei tiilouna luaimei na sailoumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou aniu tuang chief guest, aniu tuang program ta ti thuilouna ta thuanc ku the. Khatni aniu tuang guest artist, Sir Jimmy, khatni kanac tei ti kaguayna aniu tang khou kumna perform swlou e. Khatni kaluaina aniu tuang participants kaguay, aniu tuang audience council, aniu ringcsenmei, aniu rungrianmei, aniu kaikhunmei, khatni aniu tuang town khou bam gaymei kaguay ni kumna mi pu tuang program ti hei mapu ti phaloumei khang ta ni thuanc kumei tuang the. Kadai swna aniu tuang event organizer, God Will Music Project ta ni kaluai kaluaina thuanc ku e, aniu tuang budding artists nunc kaguayna khang platform gaymei tiilou e. Kumna kaniw tat guang kani kaguay khatni aniu ni support chuina swlouna, aniu ni kazauh chuina kazauhlou, khatni kaniw rui tangna bammei guay ta ni meic guayna machung chuina swlou kho twna salou ni the. Hei ta ru khou aniu tuang event ta support swlouna bammei ta PRM group ta ni kaluaina thuanc ku the, kaniw rui tat guang kanimei tuang programs kaguayna khang ni aniu guay ni kazauhlou lu kho twna ni salou ni e. Kumna aniu tuang partner swna bammei Melody Music Academy khatni Midtown School of Music, kaniw kaguay rui ni asai kumna bam kaimei artist nunc khatni aniu kaina nunc, aniu rungrianmei nunc, music khou interest naimei bammei nunc kaguayna ta ni kaniw ni professionalism naina pursue sw ngam tu khang, music school hei Imphal khou khat the, khatni Tamenglong khou laalouna bam e. Hei zaeng rui aniu bam bammei bam khou aniu ni kaniw tuang school ta ni opportunity lana aniu ni gay ranmei khou tat ku danu khang ni sw kho, khatni kaniw tuang school nei ta ni thuanc kumei tau tuang the. Hei ta ru khou aniu tuang sound system khou sinlouna bam kaimei kaguay ta ni thuanc ku e, khatni aniu tuang photographer brother Sasin ta ni thuanc ku the. Kumna hei khou guanglouna bam kaimei kaguay ta ai rui sa tang mak khwan simei kaguay ta thuanc ku the tuang the. Event pang khou asai hei ni mpeyna gay event e kalam thu, event programs, activities gay hakmei azuh nai bam khwan sini, thei twn rui rap ke tei gate pang twn rui na disturb guang the aniu tuang hei swdui kai ni hei twmei tuang information ta khatna si guangna kahow rui thauna gayna thu rih rina aniu guay na manim ma tat kaina bammei guanglouna bam kaimei kaguay ta ni kaluaina thuanc kum tuang the. Asai tuang event kummei ta kiu quality over quantity twmei tuang event khat the twmei tei kumna salou ni tuang the. Asai musician guanglouna bam kaimei kaguay ni, aniu winners na ram kummei asai aniu tuang music khou thay thukna bammei, thauna bammei nunc kaguayna ta interaction ta taw khatni kabam bai bai mak khwan sini, with the interest of music rui aniu kaguayna ta connect saloumei hei aniu guay khang gaymei tuang memorable swmei tuang tingmik swna aniu hei tuang memories hei kumna kabam kabam ni zuan zuina zuan dana kaganv gaymei ganv khou aniu ni meet up swna khou twmei tei kumna sa gay sa kuna salou tuang e. Khamliangmei swna aniu tuang event organizer rui khang ni mi tuang opportunity gaymei tiiloumei ta ni thuanc ku the. Zauc thu aniu tuang program hei luai bam nuh khang aniu rui Zinmei brother Zinthaulung Gonmei, BYF tuang Youth Director, Emmanuel Baptist Church, kamei rui guangna kalumlou e thei aniu tuang program hei luai bam. Kalum khou ni, matana tawloumei, aniu tuang Zengba report na.